Panów motocrossu. Obecnie na trasie najmłodsza grupa startująca, jest to Quad Mini. Oglądają Państwo zawody Pucharu Czterech Torów. Jest to pierwsza runda rewanżowa. Quad 2K Amator i Quad 2K zawodnicy z licencjami. Tych, którzy są spragnieni, gorąco zapraszam do naszego motocrossowego bufetu na górce. Na wprost linii mety, tam piwo bezalkoholowe, napoje chłodzące, napoje ciepłe, kawa, herbata, a także smaczne kiełbaski z grilla, karczek, chipsy i papierosy. Klasa K2 Amator oraz K2 zawodnicy z licencjami już grzeją silniki, a to oznacza, że wkrótce sędzia podniesie tablice oznaczające 15 i 5 sekund do startu i będzie można wyjechać na trasę.